mejuah-juah man banta kerina. I bas wari ntah pe berngi enda bahan PJJ-nta erkawiten denga ras bahan PJJ minggu si lewat, e me ngerana kerna Konfesi GBKP bab 9 tentang gereja. Gereja e me persadan kalak si tek si idilo Dibata ndarat i bas kegelapen ku terangna, ras Yesus si jadi kepalana, janah secara terus-menerus iperbaharui Kesah Si Badia guna jadi sira ras terang man doni enda. I jenda perlu siperdiateken uga kin biak-biak kalak si tek man Dibata. Injil Matius e me Injil si nuriken Berita Si Mehuli si iberitaken Yesus kerna si enggo ipadanken Dibata ras bangsana i bas padan si ndekah. Isi Injil Matius e isusun alu teratur. Salah sada penekanen Matius e me maka Yesus me guru si mbelin, si erkuasa janah ngajar kerna Kinirajan Dibata. Si nuratken Injil Matius e me sekalak Kristen Yahudi diaspora si enggo berkecimpung i bas misi man bangsa-bangsa i doni enda. Injil enda itujuken man perpulungen Kristen si berlatar belakang Yahudi bage pe Yunani. Injil e isuratken i bas dialek bahasa Ibrani, kenca e iterjemahken ku bas bahasa Yunani. Kerna Injil e isuratken i bas bahasa Yunani, maka letak ingan e i luar Palestina ntah pe daerah sekitarna. Matius 5 ayat 13 seh 16. Si tandai e me khotbah i datas uruk si isina kerna pengajaren Yesus. AjarenNa si itujuken man kerina jelma si ngakuken Ia jadi Kristus. I ja perpulungen si ituju Matius enda sangana lit i bas tekanen ras penganiayan arah kelompok Farisi nari. Tekanen ras penganiayan e terjadi kerna i bas komunitas e enggo ngakuken Kristus jadi Juruselamatna. Salah sada si jadi pokok permasalahen e me peran kalak si tek i bas doni enda. Akibatna, kalak Farisi ras kalak sinagoge menganggap komunitas Kristen e sebagai bidat si perlu ibasmi. Kalak e isiksa ras ianiaya kalak Farisi. E maka, guna mpeteguhi ras pegegehi kiniteken komunitas Kristen e, nina Matius, "Bagi sira si seh kal perluna." I jenda Matius njelasken kerna ilustrasi Yesus alu make simbolis ntah pe hiasen si ncidahken keganjilen i bas kalak si tek man Dibata si la erguna ras la erfungsi. Sira i bas bahasa Indonesiana garam ertina senyawa kristalin si merupaken klorida ras sodium, banci larut i bas lau ras masin nanamna. Sira igunaken e me mereken nanam si ntabeh man pangan ras sebagai pupuk. Selain mereken rasa, sira erguna jadi pengawet makanen, terutama man daging ras ikan. Yesus ngajar man para ajar-ajarNa gelah rasa lalap ia nampati kalak si deban. Em gambaren tentang peran kalak Kristen i bas masyarakat guna nciptaken ras mereken suasana dame. Sebagaimana sira mereken ntah pe nampati pangan e jadi ntabeh ras penahan i bas kemaciken nari, bage me kalak Kristen erguna jadi pemere ras penahan i bas kecedan doni si dem kebebroken moral ras kecurangen si rusur berubah. Tapi adi sira e lanai masin, i bas bahasa Indonesiana tawar. Thomson ngataken maka sira Palestina si melket banci jadi tawar ntah pe lanai masin. Situhuna, sira labo banci bene nanamna. I jenda, sira i bas jaman Yesus la ihasilken i bas lau laut si iuapken nari, tapi i bas lau i rawa-rawa, sehingga melala mengandung kotoren. Asum sira e larut, si tertading kotoren e saja. Sira e lanai masin, tentu saja labo lit gunana, iabekken saja bage ku dalan. E me ungkapen si buat Yesus nunjuken man kalak si la tek la erguna i bas doni enda. IpetangkasNa maka kalak Kristen arus banci berperan selaku sira adi kalak e tetap mpertahanken cara nggeluh ras nilai-nilai Kinirajan Dibata i bas kegeluhenna. Tapi adina la ikutkenna, ia bali ras sira si la lit gunana. Sebagai akibatna, kalak si la tek e iabekken ras iperjaki kalak, melengas me ia. Seterusna nina Matius, Selain e, kalak Kristen arus erguna jadi terang man doni enda. Bagi terang si sah kal perluna. Terang i bas Kamus Bahasa Indonesia ertina me keadaan dapat dilihat, cahaya, cerah, bersinar, terbukti, dan lain. Terang. Pelita ertina lampu, corong, dian, lantera, ras lain-lain. Paksa si e, kalak make lampu si terbuat i bas taneh liat si iisi alu minak saitun. I bas padan si ndekah, Kata Dibata e ibaratken alu terang tah pe pelita. E ikataken Yesus man ajar-ajarNa maka kalak e arus erguna ras erfungsi jadi penerang doni si gelap e, sebab Kristus e me terang doni. Kuta i datas uruk. Selaku terang doni enda, kalak Kristen arus tampak jelas ras mencolok i bas kalak si debanna, gelah kalak si deban banci ngidah ras tertuju man ia. Maksudna, gelah kalak Kristen e nerangi ras maba terang man kalak si lit i bas kegelapen ntah pe dosa. Kalak Kristen iutus ras idilo ku doni enda guna jadi terang man sekelewetna. Terang e arusna pe teridah i bas kegeluhenna aminna e erbahanca ia ngenanami kiniseran. E maka ras si e, Matius mereken pergegeh ras pengapul man perpulungen si itujuna e. I ja Yesus pe enggo ngajarken ras ngataken man ajar-ajarNa tentang nggeluh selaku anggota Kinirajan Dibata. Menurut Matius, gereja la banci lepas i bas kesalahen. Tep-tep kalak, apakah ia kalak Yahudi ntah kalak Yunani, banci erbahan kesalahen. Sebagai contoh, Matius muat kritik Yesus nandangi kemunafiken kalak Yahudi alu muat ilustrasi kiasen sira ras terang si la lit gunana. Perpulungen e idilo ras iajuk guna banci mereken ntah maba sira ras terang man sekelewetna, aminna kalak e sangana iderpa perbeben ras kiniseran i bas pemimpin-pemimpin Yahudi nari. Ipersingetina perpulungen e gelah tetap erguna bagi sira ras terang, sebab adi lanai erguna, iabekken ras iperjaki kalak. Selaku kalak Kristen ntah gereja, idilo ras iutus guna mewujud nyataken Kinirajan Dibata i bas doni enda. Bage me nandangi kita kalak Kristen selaku umat Dibata si enggo jadi sikerajangenNa, idilo ras iutus guna maba sira ras terang man doni enda. Tema PJJ-nta i bas wari ntah pe berngi enda e me sira ras terang doni. Arah renungta enda i datas maka enggo sieteh kai ras uga kin biak ras fungsi kalak Kristen si idilo guna jadi sira ras terang man doni enda. Doni enda dem i bas kecedan moral ras perbahanen si bobrok, lanai ietehna kai tujun ras kecibalna i bas doni enda. Kalak Kristen arus bagi sira aminna kitik, bersih, mentar, arus ras masin, tapi sangat erguna ras iperluken. Sebagai sira, kalak Kristen arus berfungsi mencegah kemaciken ras kebobroken moral si semakin merajalela. Ia harus menghadirken kegeluhen si ernanam guna petandaken Dibata man kalak si deban. Contohna i bas kerina pikiren ras perasaan, pengerana bage pe perbahanen. Kerinana e arus ilakoken alu ukur mehuli ras benar. Manusia si tading i bas kebodohen ras kejahaten bagaiken sebuah tumpuken ikan ntah pe daging si nandangi macik. Namun, kita iutus guna nirai tumpuken ikan ntah pe daging e alu perkuah ate Dibata, gelah jadi pengawet ntah pe penahan guna mengubah ia layak i adep-adepen Dibata. Tapi adi kita selaku kalak si tek lanai ernanam ntah pe tawar, si enggo hambar, maka lanai lit gunana i bas kegeluhen enda. La lit si banci erbahanca sira e si tawar e ernanam mulihi, e maka kalak si bage enggo pasti itulak i bas Kinirajan Dibata. Selaku terang, kalak Kristen harus menyingkapken kegelapen ras menuntun kalak ku bas dalan si terang. Kita perpulungen Tuhan e me terang e. Kita idilo ras iutus Dibata guna nerangi ras maba kalak i bas gelap ku terang arah Kata Dibata. Kalak Kristen labo saja berdiam diri, mengurung bana, lanai idah-idah ntah pe muncul. Tapi sebalikna, kita arus ersinalsal ras melayani sada ras si debanna. Arus teridah si ban terang e subuk arah pengerana ras perbahanenta. Gelah arah kita, kalak si deban si ngidah pengerana ras perbanta e terdilo ntah tergiah i bas ngakuken kinitekenna man Dibata. Memang, mbue kal arus si ihadapi i bas kegeluhenta enda. Labo hanya mikirken kalak ntah pe letak kecibalta nandangi temanta ras si debanna. Kita sisada jabu pe rusuren lanai lit sira ras terang ndai. Lanai lit ernanam bage pe ersinalsal sada ras si debanna. Minimna komunikasi bas jabu erbahanca hubungen e jadi renggang, ntah pe lanai teridah kemulian Dibata. Bapa ras nande bage pe orang tua ras anak-anak lanai tergejap nanamna sada keluarga. Cara nggeluh si bage rupana ncurmin pe uga hubungenna ras Dibata. Minimna hubungenta ntah pe komunikasinta ras Dibata erbahanca kita lanai lit nanamna man baNa. Padahal kita manusia itepana guna jadi aron ras perberita kerna Kinirajan Dibata i babo doni enda. Labo saja kerna si e, megati kita lanai ermedi ate nandangi temanta si sangana ngenanami perbeben ras kiniseran, subuk i bas perekonomian bage pe i bas masyarakat. Mbue denga kita kalak Kristen si meganjang ukurna, si ernehen temanta si deban arah level hidup, etnis ras budaya, alu la mperdiateken ceda pusuhna. Bagenda mbue denga si idah i bas kegeluhenta. Memang sadar la sadar kerna si e, tapi enda lit denga terjadi. Kalak Kristen arus menjadi manusia si ibutuhken ras iperluken kalak si deban. Kehadiren kalak Kristen i tengah-tengah doni enda e me kehadiren Yesus pe. I ja pe kita ringan, aruslah lingkungen sekitarta pe nggejapken dampakta. Dampak e pe harus terpancar baik arah Berita Si Meriah bage pe arah sikap ras cara nggeluhta. Dage, identitasta e me si jadi sira ras terang. Marilah kita kerina kalak Kristen idilo ras iutus Dibata guna ngelai alu kekelengen ras ukur meteruk nandangi kalak si deban bage pe ras doni enda, gelah tuhu-tuhu teridah ras tergejap kemulian Dibata. Mari, jadi penanam ras peneranglah kita, gelah kita terserap ras ersinalsal i bas kegeluhenta kerinana. Terpuji gelar Dibata. Amin.